Kuatkhat Timote bung 1nak. In rundamtu Pathian le kan ruahsanmi Bawi Jesuh Khrih ih thupeknak ihsin Jesuh Khrih ih tirhthlah Paul in rinnak ih ka fa diktak Timote hnenah Pathian kan Pa le Jesuh Khrih kan Bawipa ih hnen ihsin zaangfahnak, lainatnak le daihnak thleng hram seh. Macedonia ka feh zawngah Efesa ih caam hrih dingin ka lo dil bangin mi hrekkhat pawl kha zirhtirnak danglam hrimhrim an zirh lo ih rinnak ih um Pathian lam ih sawhhnget awknak hnakin thuanthu menmen le el awknak a suahter ṭheutu cemni nei lo suahkehnak thu pawl kha ngaihsak sawn lo dingin thu na pek theinak dingah khatawkah caam hrih aw. Tuah thupek ih a tumtahmi cu thinlung thianghlim le sia le ṭha theihnak ṭha le rinnak dik ihsin suak duhdawtnak a si. Mi hrekkhat pawl cun cucu an pialsan ih umze nei lo thu el buai awknak lamah an her. Ziang an sim ih ziang an pom hnget ti hman thei loin daan zirhtu si an duh. Asinain mi in daan vek ih a hman ahcun daan cu a ṭha ti kan thei. Hihi thei in daan cu miding fel hrangih tuahmi a si lo. Daan nei lo le thulung lo pawl hrang, Pathian ngaihsak lo le misual pawl hrang, mithianghlim lo le sakhua zah lotu pawl hrang, pa le a thattu le nu le a thattu pawl hrang, laithat pawl hrang, nupa sualnak a tuahtu pawl hrang, tawka hurnak pawl hrang, minung rukhmang pawl hrang, mibum pawl hrang, thuphan thu ih siasamtu pawl hrang le zirhnak dik thawn a kalh awmi thil dang ziangkhal a um asile, cu pawl hrangih tuahmi a si sawn a si. Cucu mal nei Pathian ih Thuthang ṭha sunglawi ka hnen ih i kiltermi thawn a mil awmi a si. Cun i caktertu Khrih Jesuh kan Bawipa ih hnenah lungawi thu ka sim. Anih cun mi rinum ah i siar ih rawngbawlnak ah i ret. A hlanah cun Pathian thangsiattu le mi hremtu le mi tibuaitu ka rak si ko nain, asinain zum lonak thawn thei loin ka rak tuahmi a si ruangah lainatnak ka co a si. Cun kan Bawipa ih ngilneihnak cu Khrih Jesuh ih um rinnak le duhdawtnak thawn a tam hleihluat a si. Khrih Jesuh cu misual pawl rundam dingin leitlun ah a ra ti hi rintlak le pomhulhual tlak ṭongkam a si. Cu pawl lakah kei hi misual bik ka si. Sihmansehla himi ruangah a si lainak ka rak co. Cucu tuihnu kumkhua nunnak hrang amah zumtu ding pawl ih zohṭhim dingah Jesuh Khrih in keimah ah tuarfehnak hmuahhmuah a langter hmaisat theinak dingah a si. Tuah catuan siangpahrang, thi thei lo, hmuh theih lo, Pathian fim umsun hnenah cun upatnak le sunlawinak cu kumkhua ih kumkhua in um hram seh. Amen. Ka fapa Timote, nangmai thu an rak sim khawlmi vekin hi thupek hi na hnenah ka lo pe. Cuticun cu pawl thawn raldonak ṭha na do theinak dingah rinnak le sia le ṭha theihnak ṭha cu kai hnget aw. Cucu mi hrekkhat in an thlauthla ih rinnak lamah cun lawngsiat vek ah an cang. Cu pawl lakah Humeneus le Alexander tla an tel ve. Pathian thangsiat lo daan an zirh theinak dingah annih cu Satan kut ah ka pe a si. Bung 2nak. Cuih ruangah a hmaisa bik ah dilnak, thlacamnak, dilsaknak le lungawi thusimnak pawl cu mi hmuahhmuah hrangah tuahsak dingin ka lo forh. Siangpahrang pawl hrangah le thuneitu pawl hmuahhmuah hrang khalah, cuticun Pathian ngaihsak in le zaum zet ih daite le rinumte ih kan kaihhruai theinak dingah, ziangahtile cucu in rundamtu Pathian mithmuh ah a ṭhami le cosan tlak a si. Anih cun mi hmuahhmuah rundam an si ih thutak an thei a duh. Ziangahtile Pathian pakhat lawng a um ih Pathian le minung karlak ah palai pakhat a um. Cucu minung Khrih Jesuh a si. Anih cu mi hmuahhmuah tlennak ih pe awtu a si. A tikcu te ah theihter a si ding. Cumi dingah kei hi thusimtu le tirhthlah, Khrih ah thutak ka sim, thuphan ka per lo. Rinnak le diknak ah Zentail pawl zirhtu ih ruat ka si. Cuih ruangah hmunkip ah mipa pawl in an kut thianghlim thlir in thinhengnak um loin le rinhmaih loin thla an cam ka duh. Cutivek thotho in nunau pawl khal ningzah hna thiam in le a mawi tawk tein hnipuan zohmawi thawn thuam aw hai sehla, samphiar in siseh, sui in siseh, keplawng in siseh, hnipuan mankhung zet thawn siseh, thuam aw loin, nunau, Pathian ngaihsak ti awtu thawi a milawmi hnaṭuan ṭha thawn thuam aw sawn hai sehla ka duh. Nunau cun thuawihnak hmuahhmuah thawn dai tein zir seh. Asinain nunau ih thuzirh cu ka awih lo. Mipa tlun ih thu an neih khal ka awih lo. Cuhnakin dai tein um sawn seh. Ziangahtile Adam cu siam hmaisat a si. Cuih hnuah Evi a siam. Cun Adam cu bum in a um lo. Asinain nunau cu bum in a um ih daan buarnak ah a tlu. Sikhalsehla anih cu nau hrinnat in rundam a si ding. Rinnak le duhdawtnak le thianhlimnak ah felfai te an um peh vivo a si ahcun. Bung 3nak. Mi pakhat in bishop hnaṭuan a duh a si ahcun hnaṭuan ṭha a duh tinak a si, tihi a dik a si. Cuih ruangah bishop cu soihnawm kai lo, nupi pakhat ih pasal, ralrin thiam, mifim var, nuncan ṭha, khual ṭha, mi zirh thei, sabitti ih pe aw lo, mi thawi hmang lo, tenumza hlawknak duhhamtu si lo, mi thinsau, buai hmang lo, hamṭam lo, amai innsang ṭha te ih a uktu, zahumnak hmuahhmuah thawi a faate pawl a nehtu a si ding. Ziangahtile mi pakhat in amai innsang uk dan ding hman a theih lo ahcun, ziangtinso Pathian kawhhran cu a kilkhawi thei ding? Piangthar pekte si hlah seh, cuti lo cun a uang aw ding ih khawsia lal ih thiam lo conak ah a tlu pang ding. Cuih tlunah lenglam mi pawl ih sim ṭhatmi a si ding. Cuti lo cun simsiatnak ah le khawsia ih thang ah a tlu pang ding. Cuvek thotho in dikon pawl khal mi zaum, mi ka tam lo, sabitti pham lo, tenumza hlawknak duhhamtu si lo, sia le ṭha theihnak thiang thawn rinnak thuthup a kai hngettu an si ding a si. Cun cu pawl cu fiah hmaisat in um hai seh. Cuih sin soihnawm kai lo an si ahcun dikon hnaṭuan kai hai seh. Cutivek thotho in an nupi khal mi zaum, mi relsiat hmang lo, mi fimvar, thil ziangkim ih mi rinum an si ding a si. Dikon pawl cu an faate pawl le an innsang ṭha te ih a uk theitu nupi pakhat ih pasal si hai seh. Ziangahtile dikon hna ṭha te ih a ṭuantu pawl cun dinhmun ṭha le Khrih Jesuh ih um rinnak ah ralṭhatnak nasa zet an ngah a si. A rei hlanah na hnen ih rat beisei in hi thu pawl hi na hnenah ka ngan a si. Sikhalsehla a rei deuh pangah Pathian innsang ah na umtlandan ding na theih theinak dingah ca ka lo ngan. Cuih innsang cu a nungmi Pathian ih kawhhran, thutak ih sutpi ban le hramṭohnak a si. Cun a el ih el theih lo Pathian ngaihsaknak thuthup cu a maksak a si. Pathian cu taksa ah a rung lang, thlarau ah thiamco in vancungmi pawl ih hmuhmi, Zentail pawl hnen ih phuansuahmi, leitlun ih zummi, sunlawinak ah cawisauhmi a si. Bung 4nak. Tuah Thlarau cun fiang zetin a sim. Caan neta ahcun mi hrekkhat in thlemtu thlarau le khawsia pawl ih zirhnak cu ngaihsak in rinnak an tlansan ding. Depde zetin thuphan an per, an sia le ṭha theihnak cu thir ling in holh in a um. Nei awk an kham ih thutak a zumtu le a theitu pawl ih lungawi thusim ih an cohlan dingmi Pathian ih sersiammi rawl pawl cu hrial dingah thu an pe. Ziangahtile Pathian ih sersiammi tinkim hi a ṭha ih lungawi thusim in cohlan a si ahcun zianghman hnon ding a si lo. Cucu Pathian thu le thlacamnak in a thianhlimter zo a si. Cuih thu pawl cu unau pawl na theihter asile Jesuh Khrih rawngbawltu ṭha, na thlunmi rinnak thu le a ṭhami zirhnak thu ih cawm ṭhatmi na si ding a si. Asinain sakhaw zah lonak le nutar pawl ih thuanthu pawl cu hnong awla Pathian ngaihsaknak lamah sawizei aw sawn aw, ziangahtile taksa sawizei awknak cun ṭhathnemnak malte lawng a nei. Asinain Pathian ngaihsaknak cun tui nunnak ah le a ra thleng dingmi nunnak ah thutiam a neih ruangah thil ziangkim ah a ṭhahnem a si. Hihi rintlak le cosantlak ṭongkam a si. Ziangahtile a nungmi Pathian mi hmuahhmuah le a hleice in amah a zumtu pawl rundamtu kan zum ruangah hna kan ṭuan ih relsiat kan tuar a si. Hi thu pawl hi fial awla zirh aw. Mino na sinak kha zohman in lo nautat hlah hai seh. Ṭongkam ah siseh, umtlandan ah siseh, duhdawtnak ah siseh, thlarau ah siseh, rinnak ah siseh, thianhlimnak ah siseh, zumtu pawl ih zohṭhimmi si sawn aw. Ka ra thlen hlan lo, siarnak, fuihnak, zirhnak ah rak teima aw. Nangmah ih um thilpek, upa pawl kutsuannak thawn thuphuannak ihsin Pathian ih a lo pekmi kha daithlan san aw hlah. Hi thu pawl hi ruat awla mi hmuahhmuah hnenih na ṭhansohnak a lang theinak dingah cu pawl ah pe aw pumhlum aw. Nangmah le nangmah ah siseh, na zirhnak ah siseh, fimkhur aw. Cu pawl ah um ringring aw. Ziangahtile cuti ih na tuahnak in nangmah le a lo ngaithlatu pawl na rundam ding a si. Bung 5nak. Kum upa cu kawk aw hlah, pa vekin lem sawn aw. Mipa nauta deuh pawl cu unau vekin, nunau upa pawl cu nu vekin, nunau nauta deuh pawl cu thianhlimnak hmuahhmuah thawn farnu vekin, nuhmei pawl, nuhmei taktak pawl cu upat aw. Asinain nuhmei zokhal in faate asilole tuu tla a nei a si ahcun, cu pawl cun inn ah Pathian ngaihsaknak langter dan le an nu le an pa rulhsal dan ding zir hmaisa ta hai seh, ziangahtile cucu Pathian hmaiah a ṭhami le pomtlakmi a si. Tuah nuhmei a si taktakmi mah lawng ih um cun Pathian a rinsan ih dilnak le thlacamnak a sun a zan in a nei ringring ṭheu. Asinain nuamtawl ih nung nuhmei cu nungcing in mithi a si. Cun soihnam kai lo an si theinak dingah hi thu pawl hi pe aw. Asinain mi pakhatkhat in amai mi le sa a hleice in amai innsangmi a cawm lo a si ahcun, rinnak a phatsan ih zum lotu hnakin a sual sawn a si. Nuhmei kum 60 hnuaimi mi pakhat ih nupi si dah hnaṭuan ṭhat lam ih simfakmi cu nuhmei lakah siarter si hlah seh. Faate rak cawmtu a si ahcun, mikhual rak zohtu a si ahcun, mithianghlim pawl ih ke rak kholhtu a si ahcun, misiaṭha rak bawmtu a si ahcun, hnaṭuan ṭha pohpoh teima zet ih rak ṭuantu a si ahcun, asinain nuhmei no deuh pawl cu tel aw hlah. Ziangahtile Khrih dokal in an cakhiarnak a ṭhan tikah pasal neih an duh ṭheu. An rinnak hmaiah an hlon ruangah thiam lo coter in an um. Cuih hleiah zet an zir ih inn khat hnu inn khat an vak vivo. Cun zet lawng si loin an rel lo ding thu tiangtiang rel in mi rel hmang le mi thu ih rak hrawlh aw ve hmang khalah an cang. Cuih ruangah nunau no deuh pawl cun pasal nei in faate tla nei hai sehla innsang tawlrel in an doral cu soiselnak tikcu remcang pe hrimhrim lo hai sehla ka duh. Ziangahtile mi hrekkhat cu Satan dungthlun in an feh peng zo a si. Zumtu mipa asilole nunau in nuhmei umpi a neih asile anmah in cawm mai hai sehla nuhmei taktak lawng a cawm theinak dingah kawhhran cu phurritter si hlah seh. Ṭhate ih mi uk theitu upa pawl a hleice in thusimnak le thuzirhnak ih ṭuan rethei pawl cu a let hnih ih cawisan tlak ah ngai si hai seh. Ziangahtile Ca Thianghlim in fang cil lai cawcang cu a ka na khapsak lo pei. Cun hnaṭuantu cu a hlawhman ngah tlak a si, a ti. Upa pakhat zuarthlainak cu theihpitu pahnih asilole pathum hnen ihsi lo cun pom aw hlah. Thil a tisualtu pawl cu mizate hmaiah kawk aw, midang khal ih an ṭih venak dingah pakhat hnakin a dang pakhat duh cuang loin thleidannak thawn zianghman tuah loin hi thu pawl hi thlun dingah Pathian le Bawipa Jesuh Khrih le a hrilmi vancungmi pawl hmaiah ka lo cah a si. Zo ih par hmanah na kut hngat hlohli aw hlah. Midang sualnak ih tel vetu va si fawn hlah. Kilkhawi thianghlim aw. Tidai lawng in nawn hlah. Na pumpi ruangah le na dam lo ṭheu ruangah sabitti malte in hmang sawn aw. Mi hrekkhat ih sualnak pawl cu an langsar cia ih thuṭhennak ah an feh hmaisa ṭheu. Cun mi hrekkhat in an dung in an thlun. Cuvek thotho in mi hrekkhat ih hnaṭuan ṭha pawl cu an langfiang cia. Cun cuvek si lo pawl khal thuh theih an si cuang lo. Bung 6nak. Pathian hmin le a thuzirhnak cu thangsiat a si lonak dingah kawn hnuai ih um siahhlawh hmuahhmuah cun an pu le pawl cu upat tlak ngaingai ah ruat hai seh. Cun pu a neitu zumtu pawl cun nautat hlah hai seh, ziangahtile unau an si. Cu hnakin ṭha tein rian sawn hai seh. Ziangahtile annih cu mi rinum le duhdawtmi hlawknak ṭawmpitu an si. Hi thu pawl hi zirh awla forh aw. Mi pakhatkhat in cuti lo zawng ih a zirh ih thuzik tluak kan Bawipa Jesuh Khrih thu le Pathian ngaihsaknak lam ih zirh awknak pawl a pom lo a si ahcun, anih cu mi puarthau, zianghman theihmi nei lo a si. Thusuhnak le thu el-awknak pawl a aat cilh sawn a si. Cumi ihsin iksiknak, sual awknak, relsiat awknak, dik lo ih rinhmai awknak, Pathian ngaihsak hi hlawknak si hmang tiih thinlung siava le thutak a tlasamtu pawl ih ṭhathnemnak nei lo el-awknak pawl tla an ra suak. Cu pawl lak ihsin dungsip aw. Asinain lungkimnak thawn Pathian ngaihsak cu hlawknak maksak a si. Ziangahtile hi leitlun ah zianghman kan keng lut lo ih zianghman kan keng suak thei lo ding ti khal a fiang. Cun rawl le hnipuan kan neihmi ah hin lungkim cio uh si. Asinain len a duhtu pawl cu thlemnak ah le thang ah le siatralnak le hlohralnak ih mi hnukthlatu aatthlak le mi siatsuah thei cakhiarnak tampi ah an tlu ṭheu. Ziangahtile tangka ngainat cu sual hmuahhmuah ih burhram a si. Cucu daw in mi hrekkhat in rinnak an pialsan ih thinharnak tampi thawn anmah le anmah an suntlang aw ṭheu. Asinain maw nang Pathian mi, hi thil pawl hi tlansan awla dingfelnak, Pathian ngaihsaknak, rinnak, duhdawtnak, thinsaunak le nunnemnak pawl thlun aw. Rinnak ih do awknak ṭha cu do aw. Kumkhua nunnak cu kaihnget aw. Cumi co ding ih kawh na si ih theihpitu tampi hmaiah phuan awknak ṭha cu na phuang zo. Thil ziangkim a nungtertu Pathian ih mithmuh ah le Pontius Pilat hmai ih phuan awknak ṭha a phuangtu Khrih Jesuh ih hmaiah thu ka lo pe a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih a rung lang hlan lo, seihnawm kai lo le mawhthluk thei lo in hi thupek hi kilkhawi aw. Thih thei lonak a neitu um sun, zohman ih naih thei lo, eng ih um, zohman ih hmuh dah lo le hmuh thei lo, mal nei le bawi bik um sun, siangpahrang bawi ih siangpahrang le bawi pawl ih bawi in amai tikcu te ah Jesuh cu a langter leh ding a si. A hnenah upatnak le thiltihtheinak cu a kumkhua in um hram seh. Amen. Hi leitlun ih milian pawl kha puarthau lo dingin le a hmun lomi lennak pawl rinsan lo dingin, asinain kan lungawinak dingah thil ziangkim tam zet ih in petu a nungmi Pathian rinsan sawn dingin thu pe aw. Cuticun thil ṭha tuah dingin, hnaṭuan ṭha ah lian dingin, pe dingin, tiarcia dingin, mi hlawm siang dingin, a ra thleng dingmi caan parah lungphum ṭha an hrang khawlkhawm dingah le kumkhua nunnak an kaih ngah theinak dingah thu pe aw. Maw Timote, na kilkhawi ding ih pekmi kha kil aw. A borhhlawhmi le umze nei lo thu el-awk buainak le fimthiamnak tiih dik lo zet ih an kawhmi fimthiamnak dodalnak pawl cu hrial aw. Cucu mi hrekkhat in nei ah ruat aw in rinnak thu ah an feh peng. Na hnenah zaangfahnak um hram seh. Amen.